Meni barundi kazi namwebwe bagenzi bacu mukabona solution couple iribarutse amezi 9 ataragera muzoce mutwitwa abasambanyi nta neskize nta n'igitangaza utageze abantu baramubona yuko atageze ariko mukabona avutse amezi 9 ataragera azoba atari kwanje naye mazina twoha umwana wacu abaye umuhungu twomwita gute abaye umukobwa twomwita gute amazina y'abana muducanga amazina agezweho ariko naje ubwo munsi nemenze ko nce ndaguhe Ujya munsi nakwemere nzi ko nduca ndaguheba kubera nari naze yuko ushapfura Fisimana Fisumuzigamye Madizosa nkikice n'urukundo Hola people, ndabaramukije mwana wereva muri izina twa Noraske ntaravuga gatandatu Noraske Salvation Man. I am man of God, I'm new creation, I'm son of God, I'm unstoppable. Nande mazina menshi ariko kandi don't forget it. Ndi umugabo wa Fanazine. Niko bimeze ariko kandi twe tubakumbuye cyane muri benshi muri mazimisa ama message yatwisha ati muri he muri mubiki ariko ntaravuga byinshi ko muri ndabwire ngene gahunda iza kwimeze uyu munsi reka ndamuhe mutambukanye wanje nabagira icyo babwiye. Sali mumeze neza Jenny bon sana abatanzi mifanira vine mamlao Yo solution woman I'm blessed woman Yeah. Madam Kezimana nandi cyane hama basha yambi cyane nende bakumbuye cyane nari nkumbuye kwicara kuri kamera ya solution couple Yeah. nyene nari nkumbuye kuba imbere yanyu nk'ubwoko butagira ubwoba murabizi yuko ikivugo cyacu ari fearless generation kandi Yeah. namo mudukurikirana nuko nyene ni fearless generation ubwoko butagira ubwoba butanyiganga uko byoba bimeze kose mu miyaga mu n'ibikini no guhagarara ugashikama ugashira amanga mpaka ushitse kwihangiro ryawe ya turabaye ikaze rero kuri uyu munsi turabaye ikaze kuri channel yacu uje ubwa mbere nibagiye kugira subscribe ubusanzwe ari umukunzi wacu nibagiye kugira like na partage kugira ngo nyene urumva nyene ubwoko butagira ubwoba tubashe kuba benshi niyo tutagira ubwoba mu buzima no tutotera imbere no tunagira cyane mu byo umuntu atagira ubwoba buri yaragira n'urukundo rero utaragira subscribe please nyarutsa wacerewe please mvuga kose biratese ufise umugore avuga gose biratese ariko aravuga ko wiryamiye wipoweshereje je ntwahure nakuretse nayo ngomba mbi ndadacana inzara ariko kandi ndabibutse ko tubakunda tweruka ngaha kera kumbure ariko twagiye turakora ibikorwa bimwe bimwe mwagiye murabona ivyo turimwo inyuma ya meet integrating twabwaga ariko tukora ikiganiro mwarabonye meet integrating byagenze neza nukuri mwarakoze ntivyari vyoroshe ariko mwaragerageje kudushigikira so abayitabiriye n'abashitse kuhaba ntivyakunda nukuri mwarakoze dufise intahe nyinshi dufise ishime ryinshi imitima yacu wabanye natwe wabanye natwe wabanye natwe warakoze mwami warakoze Yesu warakoze mwami w'abami warakoze yata makofi na vigelegele kwako baba umetusaidia umekuwa nasi kuri ivyo turabashimiye umwe wese mu ruhara yagiye aragiramo kugira ngo bishire kugenda neza ariko kandi inyuma yaho twabandanije n'ibindi bikorwa mwarabonye ko twahora mu kibuga kibanyi cy'u Rwanda special kutanga ama certificate ku banyeshuri bari kubariga ibijanye n'amafilme abanyeshuri 196 yego twatanze impamyabushobozi sinivyo gusa mamlao mu mukeze nawe abo mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda baramushimye aravuga ati uri umupfasoni w'intwari wabikoze neza twari kumwe na Ben Doye hariya tujako tumuramutsa mwarabibonye yandika ku ma platform agiye atandukanye ariko kandi si ivyo gusa twakuriye mu n'amafilm atandukanye imwe zibiri zitatu urumva yuko bikomeye kimwe mu bintu byantangaje
Fanny Lavine arakomeye ndakuvuze mu izina sorry arakomeye uzi yuko twagiye n'imodoka nibaze ko mwabibonye baravye ibiganiro twagiye n'imodoka ibaze wibungenze ukava n'imodoka mu Burundi ugaca muri Tanzania kubera ubu unye baca muri Tanzania ugaca muri Tanzania wibungenze ugashika no mu Rwanda uhagenda menga amasaha 12 ni nka 18 uri kuragenda wicaye ufise umwana mu nda Imana ishimwe shusho rakomeye ni Imana naguma mfise ubwo ati umwana wanje hava avuga ati papa muri ko nari nabwe jewe nigire n'indege mukamba urumvuge n'indege usige kandi sinigucanga indege bagenda bakagenda n'imodoka abari kwishima kwishima kwegere niba babona etandimu tuko pamoja ako nta Imana ishimwe kuko Imana yaraturinze sinigeze ndanaruha sinigeze mererwa na nabi na gato vraiment ni Mungu tu alisaidia. Okay. Notez bien. Ndabizi ko amajambo menshi yavuzwe Fanny Lavine agize mariage kubera afise inda. Ivyonye benshi baragize kubivuga. Mbega ibyo byakera ukubiga ko kiya gihe kubera atari wari ufise byarantera isoni kuvuga avuga ati no mujama atera inda cyane atera. Ariko ubu kwifise reka ndabigarukeko. Twagize mariage muri Mars. Hari muri Mars? Mu kwa gatatu. Nukuvuga ko amezi 9 azohera muri none ndakwaza azohera ryari oya reka bari harura none reko iki none ivyo bizaye ngaha yo agenda vyibutse none amezi 9 azohera none mbwira ariko tari navyiza ne kuvuga ko umuntu abisinda ngo nini kana wicyo ntiboneka none azohera ryari ishira amezi 9 mu 12 okay mukabona rero mvyaye mu 12 hataragera ndayivuze les gentlemen barundi kazi namwege bagenzi bacu mukabona solution couple iribarutse amezi 9 ataragera muzoce mutwitwa abasambanyi nta neskize nta n'igitangaza utageze abantu baramubona yuko atageze ariko mukabona avutse amezi 9 ataragera azoba atari kwanje ivyo je ndarandugije n'ibiganza bakabibona apara ibintu by'abantu baze bakavuga amajambo ngo urumva ngo solution couple ngo batwaranye ngo kubera ngo bateye inda ngo urumva ngo ntibari bapanze kugira mariage guys kantu kayagukoreye ko karambabaje nibyo kubaje kubera kubera we system utampaye ndajahiye jambo sana oya gira icyo bivuze ko nabyo bintu byarambabaje byarambabaje turindire none no byara hataragera naho mu kucyumya kabiri ndabivuze nanje naco nzoyishe none fiko ndibazi ko yanenda muri serurugo bose muri serurugo agenda mbona bigira ikintu kimwe tuze twubaha ama engagement yacu n'ama decision yacu biraryoshe kubana n'umuntu ndabipfuriza abantu bifuza kubana n'ababo hari abantu benshi bifuza kugira mariage ndabazi harimo ba Fiko harimo ba Ornella Mutoni bifuza kugira mariage harimo ba Chris burya sinzi gituma ndabavuze ba Chris ariko usanga ari na prank kubera Ornella ntarambwira aba yarambwiye ko ari mariage ariko urumva Ornella atarambwira gisigura ntaca arambwira Ornella gisigura yuko ari prank rero ba Chris bose ba Fiko barifuza kugira mariage ariko nagomba ndababwire mes chers amis Fiko burya urugo bw'umuntu wubatse giturumbuka kubera ko wagize ivyago naho rusana n'umuntu yavyiteguriye akagira projet yabyo akabisengera akabigira kwisaha y'Imana kwisaha y'Imana rero ndabipfurije kumbura abo byagenze uko byagenze ntacyo bitwaye sinda nabaciriye n'urubanza kubera Jesse Jenchi rubanza ariko uko byagenze kose Imana yashiye guhindura bibi kabigira ivyiza ariko twiyubare hama hari abantu benshi bambajije ngo mu Rwanda wahabonye gute mu Rwanda je nabonye ari sawa nabonye ari bon kandi abanyarwanda baratwakiriye neza dushaka tubaramutsa abatwakiriye abo twabuganiriye nabo twakoranye ibikorwa bitandukanye n'ukuri mwarakoze ariko ndabibutse ko Burundi bwacu nabwo ari bwiza kuri levite ubwoba mu gukundana turabasumvya gukundana turabasumvya imico naho bagerageje kudukunda turabasumvya imico cyane turacarenze ariko kandi nabo baradusumvya isuku bafise isuku ya grave umuntu nzosubira kubona hajya muri villa ateye ikintu naho numva leta yacu bikaza simenye igituma biraryoshe kubona ahantu hari soin hari swaga
umuntu uzosubira kubona ataye ubucafu babandi bagenda baraciruka zubona umuntu aje kunuka ikenereje ataye igikopo ari muri bisi agagita hanze byiza ahubwo umwe wese no kwicunga kubera ko woruha cyangwa nyine umuntu ukagira ugakwepa ukabikora umuntu atakubona ariko wowe nyine ugize umutima wo kwicunga ukumva ko ari utegerezwa kugira iryo suku ni byiza cyane umwana arashobora gukureka gukora ikosa kubera wowe umuvyeyi uhari uri kuramuraba n'undi mwana ashobora kuvuga ati jewe iki kintu sindagikora kubera ko si ciza umva abo bana yuko atabari bamwe kubera ko wowe uri umuvyeyi utamubona arashobora kugikora ariko wa wundi nawe abazi ati sindagikora kubera ko nyine atari ciza umva onye abari muzuri sana so rero uko byagenze mu Rwanda nuko ico ntashimiye no kuri nuko badusumvye isuku ntitubeshanye ntituje ngaho twirarire badusumvye isuku n'ukuri aba ko umugabo wanje akunda isuku yemwe ko kantu warakakumyeko narakabonye cyangwa kumbwirira mu bende umunyamwanda nigushatse kuvuga sivyo nshatse kuvuga gusa badusumvye isuku n'ukuri abantu bose bamaze kuja mu Rwanda barabibonye mu Rwanda hari soin vraiment hari soin mu quartier yabo hampande yuko bafise babona amakaburimbo mu isite rero no mu rupangu usanga hari isuku sinzi ko bafise umuntu azararaba ku munsi ko bagize isuku ariko nta gacafu wasanga mu rugo rw'ahantu ububaye bavyita ko butuye ariko kandi ikintu cambabaje nuko mu Rwanda imisi twamazeyo fiko twarabuze umuntu twomuha urabona mfise mwene wacu benda busavye mureke fiko kandi iyo ngeso sinziza y'abantu baza barinjira umuntu ngo urumva ngo warenze wagize none ngo wosanga mufise wo mwibanga ntawo mwibanga kubera iki ashobora kuba amutse wo mwibanga akavuga ati je ntaragira ko ndamugaragaza cyangwa iki hama nawe ukaguma mwinjira uretse ko iyo abantu baguma bakucokoza ikintu hari igihe usanga wabikoze hataragera ndamurekere sinzosubira kumucokoza mureke nihagera azovyumva wenyene ariko arengeranye uretse ko none arengeranye gute niwe ari mukuri kuri jewe sawa nawe yoba ari kwanza ubujefi ko ndagushigikiye bakiya ivo umeze ndabwira urazi kera none bagira mariage à 18 ans umukobwa none abandi bakayigira mbabarira sha nibigumira uko isaha y'Imana niyagera uzovyumva umuntu wese bariko barashira ko pressure ngo rongora ngo gira ikingo vyara oya umukobwa ntawo mushira ko pressure kubera iki konda ucibivuga kubera warengeranye ntaco warengeranye wewe warengeranye ntaco ngo binzobe cyangwa ngira burengwe iki niki mama bakiya ivo basikudanganya ariko kandi tukiri ngaho nyene twagiranye ibihe vyiza twari kumwe n'iteam nininya harimo witwa Franik ndakora mu kije wa Rwanda nitwa Nuru Mr Nuru ariko kandi twari kumwe na Ben Duayo n'uwitwa Patient mu Rwanda byari meze neza ariko tuvuye kuvyo mu Rwanda Imana yabanye natwe rero tumaze gushika Bujumbura Mamlao na TV ubuntu na Festicab baramwizeye bamuha envelope katari gato turashima Imana ko iguma ishumbusha abandi bantu nabonye bapostinze ngo nyene babisuzugura sinzi kwa ariko nibaze uko namba jewe amafaranga narose si make kenda yashima Imana ariko kijya kintu ni nka sinyamukiro ni nk'ikimenyetso cyo kwereka basi ayandi mateleviziyo abandi batera nkunga abandi bashobora gushigikira sinema ndundi bakasapotinga nyine bakabona basi naho kuba gato basi tukakabona rero sinumva umuntu wese uza gucira imanza ngo urumva ngo mahera ngo batanze ngo yana no ufise film imwe cyangwa ufise aka episode agashot movie umva bo guhayangana gute no ufise ama filme menshi cyangwa ama episode menshi cyane bazuko kijya kintu nico gushima uko cyagenze kose nico gushima Imana kaye jewe ashobara nkoremwe n'ameza ngaho Imana ariko tukiri ngaho nyene ibintu two turacamo biko birantera inguvu n'umwete wo gukora gusumba ko twaba dukora ndabizi ko mubizi ko turabakozi nahora numva hari abantu batubwira ngo zamura duhura urugo kabiri nkumva mpinga ntivyoshoboka ariko nukuri ndabasezeraniye ko mugiye kuronka film nyinshi irashobora kuba utari urugo ariko mugiye kuronka film nyinshi
kuva mu kwezi kuza muzotangwa kuza murabona filime nyinshi zija kuri platform zacu mudusengere kugira bishoboke turazi ko dupanga hamwe n'Imana igapanga kandi akazi ka filime ntikoroshe ariko tubonye nyine abandi bakora ngaha ababanyi babigize umwuga cyane gusumba twumva n'ingene TV radio na televiziyo buntu badukeje na cyane cyane RTNB dukeje namwebwe mwese mudukeje ati courage n'abandi nukuri twumvise tugiye kubikora ariko kandi ndabibutse babandi bafise ama company ngaha mu Burundi bashaka kwamamaza ni mucu ubwenge vraiment Fanny Lavine ari ku isoko sinzi ko ku ma platform yose mugwa mumubona ku ma réseaux sociaux yose uno muntu ushaka kubamamariza ibintu byanyu kubera iki ukora ikintu ukaguma ukigeje kwamamaza Pampers Tabiyumviriza ama Pampers ama Pampers n'amata ni ibintu bijaye n'abana ariko kandi turabizi ko tutavyara umuhungu tuzovyara umukobwa naye mazina twoha umwana wacu abaye umuhungu twomwita gute abaye umukobwa twomwita gute amazina y'abana muducanga amazina agezweho muri commentaire mbega bige bintu ahubwo reka banzo ndinde bige bintu abavyeyi bihaye babagabo yuko umwana wese yitwa izina rya papa we n'ibiki cyo nizina bitaho bige anye byatanguye kuva kuri Yesu ina yitwa Yosefu Yesu rega se bose Yosefu none byatanguye kuri Yesu gute none twizina giwe kandi bitata wacu bige bintu nibaze ko umuntu atabigira umugenzo ubwo mbere uba gatazokitwa Kezimana umwana wawe umviriza ngoma ndagihebe wari kunze ni bon ako pana nk'ubu uyu gacu usanga nk'ubu witwa nka biza bishaka baranyanka inosa nanje umwana mvye nkaca mwita baranyanka yewe gayo nyene ugacu usanga ibige bintu je kwese ndabitahura neza kubera ko uretse yuko beje hari gemani umve ko hariho na karande iva ku mazina uramaze kuvyumvira kugira abaho karande iva ku miryango n'izina ugasanga irafise karande ikuza nako nico gituma kirazira kwazira kukanoka mbwiye cyangwa kirazira kwitaba izina utitwa kirazira kwitaba izina utitwa rero wowe namba wowe wavutse witwa Banderembako cyangwa Baranyanka hama n'umwana akaca yitwa uko nyene arashobora gukurira mu ayo mavuta yo kwankwa cyangwa kuderemba no kugira iki wewe birondo vuga nanje nawe narongo mushimwa kazi nico gituma rero je kije kintu cyo gukurikiza amazina ego uri warishimye ni sawa izina ryo mu papa cyangwa ryo mu mama warishimye nigiza mugabo ntivyo ba obligatoire urazi yuko hariho abashwana ugasanga abagore n'abagabo bashwanye kubera izina rero badutorere amazina okay twari tusavye imfashanyo y'amazina mu duterera amazina agezweho umwana wacu abaye umukobwa yokitwa gute abaye umuhungu mubana yokitwa gute mwe muri abakunzi bacu rero kandi babakurikirana byinshi babazi bigezweho kandi mwe mukurikirana byinshi murazi bigezweho sinzosange namwiswe Claude kandi hahara abayandi cyangwa nkamwitwa Feredina hahara abayandi nuko bimeze ariko Claudine cyangwa koko ariko kandi ko guca umuntu ahindura izina ni sawa bagwise uruzina ruburaje ku ruhindo tugaruke ku mateka rero ukwezi kw'icumi ku kwibutsa iki okay ukwezi kw'icumi niko kwezi twakundaniyemwo niko kwezi yambwiriyemwo yego turetse tweke urazi igituma nzanye ico kintu cyo kugaruka ku mateka yo kuvuga ati ukwezi kwa kanaka ku kwibutsa iki cyangwa iki hariho abantu meme nabo bariko baradukurikirana ndaze mugire commentaire mu mpinyuze cyangwa abo biri byo mu mbari hari igihe ushobora kubaho ukaba ugize hakaba hariho itariki kanaka cyangwa ukwezi kanaka wafashe nk'ukwezi cyangwa intuze umunsi wo kubabara jewe ndibuka kera ntaritandukana n'ivyo bintu naranditse yuko nari narakiriye yuko itariki rimwo gatatu ari umunsi wo kubabara kuri jewe kubera ko kenshi ndasanga bihuriranye wasanga mpuye n'ikintu kimbabaza le 13 cyangwa le 23 habaye iki amatariki ntamenye
mbufise ibintu wagiye urisigara uzoza uravuga turi mu kiganiro utarabimbwiye sawa ndabikubwira ugasanga iminsi yose mu kwa mbere urazi ko bama bavuga ngo mu kwa mbere bamwe ngo mu 12 ngo hapfa abantu benshi ngo mu kwa mbere ngo hari ubukere ugasanga iminsi yose mu kwa mbere itariki hagati ya le 13 na le 23 nategerezwa kurwara malariya kugerege ni navuze ati imana tu fire ibi bintu ndavyiyambuye iyi tariki ntikongere kuba itariki imbabaza rero nico mbwira abantu baba bafise amatariki banditse ahantu bumve ko ari ay'umubabaro cyangwa yo kwibuka ibintu byabababaje ako karimbe bagashingure kuko itariki irashobora kuba connecte n'ubuzima bwabo ikaguma igize ikaguma ari itariki cyangwa ari ukwezi nyene bumva buzuye umururazi wo kubabara ariko ibintu bibabaza n'ivyinshi mw'isi mugabo dukwiye kubirengera ukibuka namba ari itariki kandi cyangwa ukwezi wanezererewemo ntuvyibagire kugira ngo ugumuha agaciro ico kintu rero nkuko yavuze ukwezi kw'icumi ni ku kwezi twakundaniye imyaka ingahe igomba ihere nyene tuvuze ati yego reka dukundane dushobora kuba twanemeye tuzi ngo nibibeshi ngo nyene ngo tuzokundana amadebane nk'abandi bose cyangwa nyene ntagire intoze intambwe kanaka tugerako ariko je numva yuko ukwezi kw'icumi nagufashe nkuko ari ukwezi kwiza ku buzima bwanje aho nahuriyemwo n'ishusho yanje ishusho yanje kubera ko ari ukwezi nahuriyemwo n'ishusho yanje sishaka kukwibagira ko ari ukwezi ko kungira akamaro kugira ngo ngume ndamubona ko ari udasanzwe ku buzima bwanje ko Imana yampereyemo ikintu kidasanzwe nawe rero ukwezi Imana yaba yaraguhereye munsi kuvuga ngo Imana yaba yatanze umugabo gusa n'ibindi nyine uvuga ati uko kwezi ko Imana yarangiriye neza iramika ikintu ico kintu guma uko kwezi ugufata yuko kuri special ufate ko kuri special nengo banivuga natari huri umuvuga ariko Fada okay uko kwezi ugufate yuko kuri special ku buzima bwawe kandi nico kintu waronkeyemo ugume ukibonamo umugisha ariko kandi ukaba wahuriyemo n'ibyago ifo yuko urengera ico cyago cyakubayeko ukabirengera kuko buraca bugacana yandi kandi iminsi irasa ariko ntingana niko muririmbyi yavuze nico rero nayo numva no bapartage kuri uyu munsi nkuko nababwiye jewe itariki ya 23 cyangwa le 13 itariki yo mu gatatu nari namaze gufata ko ari itariki yo kubabara ariko ubu unyi Imana yarabihinduye le 23 cyangwa le 13 sanga ari ibintu nyene vyiza yo rero twiyambure kamenyere ntagire ikintu wemera ko kikumenyera ku buzima bwawe kiretse ikintu ciza gusa okay nkuko muvyumva rero mumva ko mfise umugore w'incabwenge abantu bakunda Fanny Lavine nkanje muduze ibiganza muri commentaire nda amadrapo nanje ndikunda twatse twerekana aho turi mu bisanzwe biraryoshe guhura n'umuntu ukunda ariko kandi umuntu ahemukira abantu aragowe azosha ibaze nk'umuntu abagiye kutiraga umuntu bitse kazoca muheba kwera ariko naje bwa musi nemenze ko nce ndagu naje ujya musi nakwemere nzi ko nzoca ndaguheba kubera nari naze yuko ushapfura bakobwa ntimuze muremere urukundo ngo mwanse ko umuntu ashavura kubera hari igihe muca mufatirwamo jewe nemeye urumva yamaze igihe aguma bimbarira mugabo nabone yaratinya kubimbwira kuri telefone ku maso ku yandi kabinyandikira kuri telefone kabimbwira kuri telefone uwo munsi rero mu kwicumi aca bimbwira amaso ku yandi ndavuga ati jama yangu kweli sindamushavuze kandi naco nemera hama nzoce ndamuheba nyene ariko nini yace ariko sanga nyene nafatiwemo ngira Imana nafatiwemo mu muntu yarasanzwe ari mujama wanje kandi nyene nemera nkunda sino kubera ko bari hajya barindiriye amazi cyane ntakumva bazaniye ugara barabazaniye ngira Imana ko nafatiwe mu ku muntu nkunda nemera ico gihe impamvu
namubeshe mwavyumvise yuko ari kubera ko nanse ko ababara imbere yanje ariko kandi sinzi ikiganiro nigeze kubivugamwo naramwemereye candarira kubera ko niyumvira uwo munsi nzomwankira nzomubwira ati bihagarare imva ati yo nzomutakaza ndemeye kugira nzomutakaze candarira kumbe ko gwarize kubera ko wewe be oye yarize kubera warize kuca ndabuko yarize kubera ko oye yemeye kandi yumve ko agiye kuba mu buzima bwiwe arose ca kintu yasengera wewe warize ni Yesu sinashaka kugutakaza kandi sinashaka kukubesha kandi sinashaka kubona ubabaye ca ndemera mugacu ndababara mparuye iminsi isigaye kugira tube turi kumbe Imana nayo yashizemwo nyene agamashu Imana yobaho warakoze Yesu warakoze mwami w'abami warakoze Yesu warakoze ya nuko rero okay ariko kandi ndababwira ko tubakunda ndazi ko muri benshi mukunda ibiganiro dukora mukunda kutubwira ati ko haje mubikora neza biraturyohera kandi biratuma kumbure tugira ingoga tugira n'inguvu mu bisanzwe murabize abadamu bibungenze yuko baca badeka rero ntivyoroshe kugira ngo umuvyure nk'uyu muvyere gatondo nk'aka ati vyuka dukore twagiye rererererere ariko kubera za ntege mugoma mutera arashobora kubikora ariko kandi umushiri wanje ari ukuntu aguma aba mugufi asuye kwimyoza umugabo warabigugujije babarira ni bibi kwimyoza umugabo ni bibi babarira kirazira ko umuntu agusaba pardon uwanke kumubabarira kwimyoza umugabo kwa nasanze kashi zazi ko atari umutima mubi okay ndakubabariye ariko ntazasubire gose badamu kandi abadamu benshi ntibazi gusaba ikigongo oya abadamu barasaba ikigongo abapapa kubera ko bakoze amakosa badasaba ikigongo nta mugabo akora ikosa nta mugabo akora ikosa iyo ni debat uzogarukako nta mugabo akora ikosa sawa ariko kandi dusa n'abariko baraheraheza urafise ikindi kintu ugomba kongera ko bebe ikintu nokongerako nuko abataraba série urugo birukange kuri YouTube channel ya Fanny Lavina Official muyikurikirane hama mugire n'amapartage kandi ndaje ngomugire je ndimo muje kuri YouTube channel ya Fanny Lavina Official murabe série urugo muyipartage muyikundishe n'abandi kuko ni série nziza cyane irimo inyigisho nyinshi kandi nziza hariho na filime mperuka gusohora duheruka gukora yazwe kunyahukanisha yitwa Fear Woman party ya kabiri azoza na party ya gatatu kuko nabonye hari abantu babigize big deal kandi je tubonaje nayikoze we turi kumwe ivyo nta wabikubajije bandanye wabimbajije rero filime bayikurikirane badusapotinge turacyakeneye ubufasha bwanyu cyane kandi nagenda tutazoba tugikeneye ubufasha bwanyu ariko kandi sinorangiza ntashimiye umutware wanje kuri support yiwe ivyo rero tebeko bivuge buke ugenda slow by slow slowly urashimiye okay sinorangiza ntashimiye umutware wanje Kezimana kuri support yiwe ndi umudamu umwe mu badamu bake kwijana bagira amahirwe yo kuronka abagabo basapotinga kuko akenshi abagore barapfana intuntu n'umubabaro wo kuba batari ko barakorera mu muhamagaro wabo cyangwa kuba batari gasanga nk'umuntu yakurongoye yagutwaye mugire mariage motife ngo afise amafaranga afise iki kaca ko bijya kuguma mu nzu kudakora ikintu na kimwe kandi wowe warumva ufise umuhamagaro wo kudandaza cyangwa gukora ikindi kintu ukabaho uri wa muntu wagurira agasuke ngurira akakingurira uri kaomba kandi hariho impano Imana yaguhaye ikintu nukuri kimaze iminsi kinkorera ko cyane cyo gituma ndi mu kumuha gift ndayigwaye ndi mu kumuha gift kuko
kandi n'abagabo bose bashigikira imihamagaro y'abagore babo ni ukuri mwubahwe cyane. Mwebwe abagabo murakunda abagore ngo babashigikire mu byo mukora, mu kuvuga ko umugore icyo mwe mukoze cyose abashigikire, umugabo nabo mukibagira kubashigikira, kuko nta muntu n'umwe Imana yaremye itamushyizemo itaranto. Ziba izitandukanye, ariko umuntu wese Imana yamuremye hariho ikintu yamushyizemo aza kumarira isi. Namba Imana yagushize mu isi kwari kugira ngo hagire icyo umarira isi, kandi isi ntushobora kuyimarira ikintu wiri kuryamye mu nzu. Hariho n'abandi bagabo usanga babuze abagore babo no gusenga, meme gusenga, tureke n'ibyo gukora akazi, ugasanga umugabo yumvise ngo uri kurasenga ni makofe kwenda mbere. Rero sinoreka kubishimira Imana. Ndabizi, none urabizi ko ndabizi. Ubizi gute? Dushingira intahe yanze bashingira intahe, none ntibabizi, none yuko nyene none babizi gute? Dushingira intege agatahe gatoya nacu sinshavura bre nisi kinda yigusaba dushingira intege. Okay, reka nzushinga intahe wundi munsi gatoya ibe ako ko gusenga konyene kuruka bote nje numva mengira aragafise ko none nibagira commentaire n'abandi badamu bariho ni benshi, sije gusa byashikiye cyo ko je byaranshikiye, ugasanga gusenga biratumye nshwana no tuba turi kumwe. Rero asante nawe pia mke wangu, asante kwa yote, na wewe mama, Mungu akubariki. Asante nawe pia Mungu Kiswahili kinaenda sasa. Imana vraiment sheri wanje iguhezagire cyane, ibandanye kutuza cyane kandi ikongereze amavuta yo gutahura no gukunda nyene. Imana ikugira umuntu akomeye cyane, kuko n'ubundi urakomeye, ariko ushininge birenze. Uri umugabo adasanzwe, umugabo ashigikira umugore, umugabo atahura umugore, n'umuntu adasanzwe. Kandi hari iyindi defona y'abagore bashigikiwe tuca tugira yo kwimenyera. Abagore mufise abagabo babatahura cyo babasupportinga, ntimuce mwimenyera. Abarundi baramaze ngo umugabo n'umwana wundi arashobora kugusapotinga uyu munsi, muga igihe nawe uciye wimenyera cyangwa ikintu umuntu arahinduka aracika intege, iyo kado Imana yaguhaye umenye kuyizigama no kuyizitirira. Kandi nanje munsengere Imana imubwenge cyane, nyene yo numva ciye shaka kurira niwiririre inshoboze kumubera umukenyezi mwiza, umugore, umudamu mwiza, kuko nawe gushkumba ambere umugabo mwiza. So Imana ihezagire ingo zose, nabifuza kurongorwa, nabifuza kurongora. Imana bariyo ibahitira, ntimukore ku mahitamwo yanyu, kuko amahitamwo y'umuntu kenshi akushira ku vyubonesha amaso, ariko ivyo utabonesha amaso nivyo vy'igiciro cyane gusumba. I love you so much. I love you too, my wife, more than you think. I love you more than anybody. Thank you. So guys, nuko bimeze urukundo rwadufasha, reka tugire kivugire by'urukundo, kandi tuzogaruka nyuma.